"Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyran." Niga massalawa siseng lokka ki Nabitta, wekka 10 pappebalinna Puang Allah Ta'ala. Pappebalinna Puang Allah Ta'ala artinya pappassalama, syafaat. Iyako Puang Allah Ta'ala napassalamaki, marengi syafaat melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka mopa ga yase'na. "Wa man shalla alayya asyran," niga massalawa lokka ki Nabitta 10, sallallahu alaihi mi'atan. Puang Allah Ta'ala baliwi wekka 100. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidenreng Rappang beserta dengan rombongan. Yang saya hormati anggota DPR Kabupaten Sidenreng Rappang, yang saya hormati Bapak Camat, yang saya hormati Al Mukarram Anre Gurutta Doktor Kiai Haji Muhammad Yunus. Dan lebih khusus kepada bapak-bapak, ibu-ibu, para orang tua santri, para undangan, sininna tomalebbikeng iya maneng yang hadir, para pejabat, khusus pejabat yang mungkin saya tidak bisa sebut satu persatu. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, kita bersama-sama menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh Pondok Pesantren kita beserta kerjasama dengan jamaah Masjid Darul Hilmi Babe. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin semuanya, saya hormati, saya muliakan. Alhamdulillah, mewakili panitia pelaksana menyampaikan ucapan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada bapak-bapak, ibu-ibu menghadiri atau sekaligus meluangkan waktunya menghadiri acara kita pada siang hari ini. Walaupun kita tahu kalau seperti ini, pada macinna ki sedding matinro. Tapi insya Allah, akko malama-lama matata de to kapang matinro matu. Oleh karena itu, sekali lagi, atas nama panitia mengucapkan terima kasih kepada bapak-bapak, ibu. Terus yang kedua, saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat, orang tua santri atas partisipasinya. Sehingga pelaksanaan peringatan Maulid yang kita akan laksanakan pada hari ini, kita melihat di depan kita, Bapak Ibu, atau yang kita sudah pegang sekarang, itu adalah partisipasi dari masyarakat dan juga para orang tua santri. Tadi Pak Yolo, nappanna kapang tu engka tau mammaulu, belo-belona engka kalajang. Nappanna engka tau mammaulu, engka kalajang. Pasaki. Alamai tellona pittorang kalajanna. Engka topa pitu-pitunna. Jadi maturo ko mappenre kalajang ka makkeda tempona mammaulu tau. Jadi, Pak. Kemudian selanjutnya, teman-teman yang hadir, saya juga mohon maaf, mewakili panitia mohon maaf kepada kita semua. Mungkin pada acara ini ada hal-hal yang tidak sesuai dengan keinginan bapak-bapak, ibu-ibu. Yarega engka mabu masalah tudang, bettuanna engka saliweng tojomi, ya, sesuai dengan pengadaretta, wellau hadirin sekalian, taddampeng apa. Yang kedua, engka mabu, melo addampengeng, engka mabu de nalolongeng bagian, de nalolongeng pande-pande, ya, de nalolongeng rakka, wellau taddampengeng. Tapi ko malolongekki, alhamdulillah. Karena saya yakin ko yemo tau engkae we, ye ko yemo tau engkae, insya Allah malolongeng maneng. Karena pante-pante napassadia naik pada salareke 1200. Iya, Pak, 1200, 500 lebih santri kali dua siaga. Iya, naro, Pak. Jadi, iya ko tacciddi mo nawiccatte matu, insya Allah. Genna. Sini teman lebih ke hadir, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, karena ini kerjasama dengan pesantren Tabuk, saya sedikit bicara tentang kondisi pesantren. Pesantren makkukkue mengalami cedde masalah musim kemarau. Kira-kira kampong tamakurang mato kapang. Tapi khusus bagian putri, Bu, itu nasaba sumber airnya luar biasa bagus. Tapi oranewe mi makurang-kurang. Empat sumur bor, wae pang dua, tapi wae pang kan ada juga. Empat sumur bor, de asaurni, Pak. Apa melo memang total 300 anak urane bangun pondok. Jadi asaureng memang. Ya, itu si makkunraie, tellu sumur bor, apa sumur borna, nekere 100. Ya, bisa bapak-bapak, ibu-ibu nanti celle-celle ki mita koro asramana makkunrai, wedding tette celle-celle ki mita, ya, jadi tamat. Jadi kewalahan makkukkue pesantren tapae, kendalana cedde, persoalan air bor. Makkukkue engka usahana panitiata mabbor makkukkue, Pak. Nappa 40 metere nonno, pada ko de melo nonno. Batu nahadapi. Nah, ini bor besar ini, Pak. Bor besar dari Jeneponto ini kita panggil ke sini. Melo di 20 sona majang, Pak. Lah, baru 40 meter dulu. Tapi bor besar. Ini saja biayanya, Ibu. Biaya bornya saja ini 65 juta rupiah. 65 juta. Nah, macina-cina kapang genne dua. Ko pale pongka menre, pongka makanja wena matu, insya Allah, macina ka paggenne dua. Tapi, melo addampeng hari ini bapak-bapak, ibu-ibu, engkamma macinna matu massumbang untuk bor, ya silakan. Ya, bettuanna makkedai, nalaki je serrang, Pak. Nala serrang asewe, tapi okko meti lino nala serrang aseta, tapi aja tapalai serrang asumunri. Ko lino nala serrang aseta, insya Allah sumunri aja tapalai serrang. Bettuanna, egana ro appalanna, narekko massumbang ki sumur bor, Pak, nenre uwaena, siaga egana anak majjene, siaga anak magguru, Yang hebat itu tadi, Pak. Tiga apalah perlu. Jadi ini program kita, program Gorbak makkukue rencanana, majjama ni makkukue. Programna ya insya Allah dua. Jadi mudah-mudahan bapak-bapak ibu, engka mari seseta masagena, macenning berapa saja, siagi-siagi, bettuanna macinnaki untuk nyumbang sumur bor, ya silakan menyampaikan kepada kami. Kemudian selanjutnya hadirin sekalian, apalagi programnya pesantren, Pak. Program yang kedua, ini sebelah barat. Dijaji matu, Pak, ini yang ke motor ke watang, cele-cele. Ya. Purani tu makanja pilar-pilarna, di melo mani patterru. Nasaba ero anakta makkukue pae, onronna makkuru anakta makkukue. Pertama, okkomi yo boleh sesa mo, Bapak. Kemudian ko terasna masigi mengaji, terasna asrama putri mengaji, di rumah kayu sini, rumah singgah juga mengaji anak-anak, Pak. Koro magguru. Dan semua rumah kayu di sini ada enam rumah kayu putra, nonre maneng anakta mengaji, Pak. Apalagi masjid ini, Pak. Karena program pesantren Tayyibae memang ada dua hal. Yang pertama, dari segi formal, iyaro anakta massikola ele'i. Perlu ku pahangi, Pak, supaya tapahangi. Iyaro anakta tama ko pesantren Tayyibae, engka sikola eleta, sanawiyah aliyah. Madrasah sanawiyah dan aliyah. Nah, iyaro anakta massikola lettu jam 12. Artinya massempajang loro. Iya, massempajang loro. Pura massempajang loro, Pak. Nah, iyaro massikola ele sanawiyah aliyah. Kemudian engka to anakta massikola mulai pagi sampai loro belajar kitab kuning. Ayat kitab kuning, dega bersih. Ero nagguru anakta, Pak. Yang saya hormati, saya muliakan Direktur Pondok Pesantren Al-Wahid Pape, Al-Mukarram Gurutta Doktor Ali Rahim, S.Ag., M.Ag., beserta Ibu. Hadir di tengah-tengah kita Al-Mukarram Gurutta Doktor Haji Fatahillah Asba, S.H., M.H. Beliau adalah dosen Institut Sosial dan Bisnis Andi Sapada, Kota Parepare. Dan saya tahu beliau adalah sesepuh dan tokoh Darud Dakwah wal Irsyad. Yang saya hormati, saya muliakan segenap Forkopimcam, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat Paccalotang, Bapak Danramil dan Kapolsek Paccalotang, serta seluruh hadirin yang mohon maaf saya tidak sebutkan namanya satu persatu, yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada siang hari ini engkaki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrongnge, meloki maringkalinga siaga egana pangaja pole ri anre gurutta. Sarekkuammengngi engkaki runtu barakka. Makkedai gurutta Syekh Al-Qurtubi dalam kitab tafsirnya, beliau mengatakan, "Inna man ahabba ahlal khairi nala min barakatihim." Siapa yang mencintai orang saleh, napojiwi tudang-tudang sibawa gurutta, insya Allah runtu'i matu barakka. Minimal barakka engkai lolongengngi essoe manessani pada engka panter riolota. Naiyakia iya wita tudang yoloe termasuk anre gurutta, sibawa iya de'pa namanessa makkeda engka garo matu pante. Tapi witai saya di depan mimbar ini ada memang namanya bilang penceramah handuk. Alhamdulillah aman. Hadirin sekalian yang sama berbahagia, makkeda toi anre gurutta sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik, "Fa arju an akuna ma'ahum wa illam a'malu bi a'malihim, wa illam a'mal bi amwalihim." Jadi engkaki situdang-tudangeng sibawa gurutta, nulle ro kapang de napada sempajatta gurutta, de napada pakkasiwiatta gurutta, dan sebagainya. Tapi engkaki runtu barakka situdang-tudangeng gurutta, insya Allah, namoni de napada amalatta, mamuaregi matu napasibawaki gurutta, khususnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Jannatun Naim. Hadirin sekalian yang sama berbahagia, kami juga perlu menyampaikan kepada kita semua bahwa bulan ini juga, bulan Oktober, adalah bulan Hari Santri Nasional yang insya Allah pada tanggal 22 Oktober 2023, tema Hari Santri tahun ini adalah Jihad Santri Jayakan Negeri. Apa yang dimaksud dengan jihad santri? Bukan mengangkat senjata, tetapi jihad santri yang dimaksud adalah jihad intelektual. Pada denre narampe gurutta Ustaz Ali Rahim, salah satu jihad intelektual iyanaritu tapattamai anatta ri lalenna iye pesantrengngewe magguru massikola. Narekko tapattamani anatta ri lalenna pesantrengnge, serahkan seluruhnya, bahkan jiwa raganya serahkan kepada gurutta dan pembina di sini. Saya, Pak, Bu, tidak berlebihan. Saya ini pernah menjadi santri 6 tahun, kemudian menjadi pembina pondok pesantren, dan juga menjadi orang tua santri. Jadi upahang pekko sussana, pekko anrasa-rasanna mancaji pembina santri. Dan saya sekolahkan anak saya di Pondok Pesantren Al-Badar, di tempat saya membina. Nasaba usseng ero kada is'alka, issengi aleku. Iyaro denre, de, saya tidak pernah menjenguk anak saya pada saat anak-anak belajar. Bahkan narekko lettu takko pesantren Al-Badar, Pak, mohon maaf, saya di situ pembina, semua mulai dari pimpinan sampai gurunya saya kenal. Tapi narekko loka cellengi anakku, saya is'al. Saya tidak masuk ke lokasi pesantren, makanya Ustaz, tamaki, Pak. Apalagi jauh-jauh dari Sidrap. Saya bilang, "Usseng ale, hari ini saya datang bukan sebagai kepala kantor, juga bukan sebagai pembina, tapi saya datang hari ini sebagai orang tua santri, maka saya posisikan diri sebagai orang tua santri." Itu yang perlu kita pahami. Naseng gurutta narekko makessing iyaro appahangenna idi tomatoae, insyaallah majeppu makessing toni tu atuo-tuongenna anatta ri lalenna pesantrengnge. Ya, mungkin ini yang perlu saya sampaikan dan mudah-mudahan nanti kita mendengarkan secara seksama siagai egana warekkada makessing pangaja pole anre gurutta. Sekali lagi, yalai mancaji barakka, massalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammaki runtuki syafaat angnganro-nganroanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya akhiri dengan dua buah pantun. Cermin kaca ada di serambi, rapi ditata secara tingkat. Mari membaca salawat kepada Nabi agar kita mendapat syafaat. Batu mahal namanya batu rubi. Setelah hari Kamis, hari Jumat. Mari kita sambut Maulid Nabi dengan mengucap banyak selawat. Terima kasih. Sebongkah berlian untuk sang kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat yang sama-sama berbahagia. Acara selanjutnya, pembacaan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibawakan oleh Fuad Azhar dan Hikmawati Hasan. Kepadanya disilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاغفر اللهم قدره الكريم بعفو شديد من صلاة. صل وسلم وبارك عليه. Puang akkamaseki nennia appasalamaki tapabbarakka massari Nabitta Muhammad, pannasengnge pammase nennia asalamakeng. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. Aga upammulaiwi iya rampe-rampe malebbina pangulukeng Muhammad pariamasei, nasaba aseng marajana Puang Allahu Ta'ala, ri engkaku makkatai barakka maega ri anu pura nabereangnge nennia napabbarakkangnge ritu. واستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. Nennia uwellau tulungengngi ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba awatangenna nennia appaullengenna ritu, nasaba narekko de'gaga awatangeng nennia appaulengeng, sangadinna pole maneng mui ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. ولما تم من حمله شهران على المشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Aga ri wettu sukku'na nai atteppukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, duampuleng ri pattaro masyhuru'e, leleng ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, ambo'na riasengnge Abdullah ri Madinah wanua mattappae. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. Wenni rijadianna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri baine makkunrai riasengnge Asia nennia Maryam. Ri gau engkana sibawa dua tellu ana widadari pole ri onrong mapaccingnge iyanaritu suruga. Aga namurewana Sitti Aminah, gangkanna rijadiangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri gau engkana tajang carilla-killa. وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية، وغادت بخيرة لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. Aga napanjamana tona api ri sampae ri wanua Faris, nennia matti maneng tapparengnge nennia saloe, kuwae topa tasi nonroie massoro-soro tau makaduae, nasaba ompona uleng teppu mattappae, nennia cahaya tappa malebbina tau riamaseiye koritu. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع. يكاد يخسف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية. Engkana Nabitta sallallahu alaihi wasallam matanre seddie nenniya maraja pakkatuna ale. Alena muto jai-jai sandalanna, alena muto teppa-teppangngi pakeanna, nenniya alena muto berrai gadinna bembalana. Nenniya alena muto sijokkangngi sabbolana saba ri laleng pattujue. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه. Aga napoji mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam pakkere'e nenniya tau kasi-asie. Naewa mutoi situdannu mennanro, nasiara mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau malasana, nenniya napetebbawa mutoi tau matena, nenniya de'to natuna-tunai pakkere iya napanrasa-rasae amalareng. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت عليه أكف العبد كفاه. Puang, tapatappa-tappaiyyangngi awatta nasaba pakkere tanrigangkata. Puang, tarimaiyyangngi parellaunna tau panarakaengngi dua pala limanna marillau doang. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أداحت من ظلمات شك دجاه. Puang, tawerengngi tajenna appateroang tanrigangkata, iya simata paresangngi pattakapanna bata-batangnge ritu. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه اليوم أجراه. Puang, tapasaliwengki pole ri anu mappatasala-salangnge, nenniya tapadecengiwi tau mapparentae nenniya tau riparentana, kuwaetopa tawerengngi appalang maraja ri sininna tau pigau'i decengnge ri lalenna iya essoe koritu. اللهم اجعل هذه بلدة Pape وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية. Puang, tapancajiwi nenniya sininna wanuwa sellengnge, saliwengenna masennang akkatuwongenna ritu wassalam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, hikmah. selawat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus doa yang akan disampaikan oleh Anre Gurutta Doktor Kiai Haji Muhammad Yunus Pasande Padi, M.Ad. Kepada Gurutta dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, nabiyyina wa maulana, habibina wa syafi'ina wa rahmatan lil alamin wa kaffatan linnas, Muhammadin bin Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak Mukarram, Kepala Kementerian Agama Kabupaten Sidenreng Rappang yang dimuliakan Allah, sama-sama kita hormati. Pimpinan Direktur Pondok Pesantren Al-Wahid, sama-sama kita muliakan, kita hormati. Anggota Dewan yang terhormat, Forkopimcam, tentu teristimewa Bapak Camat, segenap orang tua, wali, santri, jamaah kaum muslimin dan muslimat yang insya Allah akan membersamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki tempat kesenangan yang disiapkan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang beriman, terutama yang mencintai Rasulnya, mencintai Rasulnya sekaligus mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Memperingati hari kelahiran Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kita fokus karena kekaguman kita, kecintaan kita kepada beliau, seperti apa kalimat dalam sabdanya, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang mencintai aku, akan ku bersamanya di dalam surga. Hadirin jamaah, kita ini sebagai orang awam, apabila kita berbicara tentang agama, orientasi kita adalah surga, tempat kesenangan. Oleh karena kita sangat menghindari derita, kesulitan. Tetapi yang namanya derita menurut mata, kacamata umat manusia, itu yang tidak menyenangkan. Tetapi hal menyenangkan dan tidak menyenangkan kadang-kadang hanya tipu-tipu. Kelihatannya menyenangkan tetapi menyiksa. Contoh, yako mangotoki, terutama yako oto pappasa, ipoji tudang yolo, Ibu. Ipoji tudang yolo. Ya. Padahal menderita ki tu. Apa deritanya? Mapellani. Mabboso firi'ni. Padahal yang bagus itu di belakang. Tapi jangan di belakang jauh. Di belakang-belakang sedikit. De' nakenna wella kesso. Ya. Yakkelori kacana. Loi timpa, loi tutu. Iya ko otota yola, iya ko otona tauwe de. Pa engka tolo mpukkai, engka tolo tutui. Jaji memperingati Maulid, mencari ridhanya Allah dengan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sediaki, Bu? Ya. Ini warga pesantren pasti dan pasti. Makkacuiri. Idi makkunraie, benena Nabitta takkacuiri. Pa iyaro benena Nabitta ro, poleki binaanna Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyamiro bawang, yekko makkedaki Nabitta teladan, Nabitta contoh panutan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, engka manenni keteladanan nabolai Nabitta. Termasuk Nabitta, istrinya berbilang, engka makkada 11, engka to makkada lebih 10. Tapi tania ero lo iteladangi, tania ero lo icontoh, tania. Iya. Nasaba engka siare pangkaukeng wedding boleh untuk Nabi, tidak boleh untuk kita. Contoh, kita boleh menerima pemberian sedekah. Nabi tidak boleh. Iya, tidak boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah istri-istrinya di Madinah itu sembilan. Sembilan. Kalau kita tidak boleh. Tapi waktu itu Rasulullah belum turun ayat. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna," dua. "Wa sulasa," tellu, "wa ruba'a," eppa. Ya. Setelah ayat itu turun, tappa nafabbarisini Nabitta iyaro asera. Asera, seddi, dua, tellu, eppa, lettu asera. Najello'ni seddi, dua, tellu, eppa, lebbinna ero selamat jalan. Nakkeda aga pale lo iteladani? Lukkaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini yang paling masyhur itu adalah, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sempajang kutu mennang, pada toha bateku muita massempajang. Nah, itu yang masyhur itu. Maga modele'na Nabitta massempajang, maga bentukna, iyanaro yakkacueriro. Makanya panutan ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paling sempurna apabila kita mengikuti jalur syar'inya. Nah, iyanatu namega bentukna iyaro. Takabbere'na bawang Nabitta, idi umma'na sianrufa. Engka mallebba makkue, ye. Engka to akkue anu ro Mekkah, Madinah. Melo duangngi ero. Melo duangngi pura massempajang tiang pakkue. Macawe pulisinna Madinah. To melo duang, melo duang apa ke? Tempona ro na massempajang mappakkutoro. Di macawe pulisinna nasaba tempona takabbere mappakkute, melo duang si mappakkusi. Tapi de to ni tanai, makkeda magi mupallebu seddi, tellu nappa mallebu. Bettuanna ku faggolo 3-0. Iya. Iyami ko calon kepala desa tellu toro naddi? Tellu. Mana Pak calon? Idi. Idi. Seddiwi. Seddiwi. Tellu to. Pak, sedia moki kalah. Ini kalimat tidak boleh diucapkan seperti itu kepada calon. Entah patasekka peneddinna, manengka. Naloka menang. Mestinya dibalik. Bapak siap menang? Siap? Pasti siap menang. Sekurang-kurangnya dua, siap menang dan siap kalah. Ah, itu yang betul. Loi file itu tauwe. Iya, Pak, ya, ku loki file itu, manyameng ladde sedding ero yewa siruntuk tauwe. Terutama ku pengurus masigi. Ye, manyameng ladde yewa siruntuk pengurus masigi e. Yere kereppe, aga kereppe, yere bor, sumur bor. Pesantren perlu sumur bor dua. Dua. Kutanairo na naseng 60 juta. Ike yolo. Wasengngi dinamona mi bawang. Ya, lo galiannya itu. Oh ya, kira-kira di sini berapa meter ya kalau dua? Ya itu minimal itu. Minimal. Yang mana Pak anggota dewan? Ah, nih. Anggota dewan dia nama sepersoalannya. Ini kalau si calon, tambahi persoalannya. Iya. De' nawedding mappettu. Makkeda mi ku loi file tauwe namabessa. Pura file, nappa tongenni fede mabessa. Pa yakko de' berubah, makkeda tauwe makkeda memangnga. Nasilleni tu nomoro'na. Hadirin yang saya muliakan. Jaji lo italadani ke Nabitta ibadahnya. Ibadah. Allahu Akbar. Ah, de' gaga mappakkue. Teneni gare ro program baca kitab kuning, de' gaga makkue 3-0. Yang ada terbuka. Ye, ye, silempu ye. Silempu, tapi ero silempuna, de' toni faressa. Allah. Allah. Mau ke mana? Pasti lurus. Nah, bangsana ko massempajang ki Mekah, Madinah, ada yang salat begini nih. Allah. Engka to yawe monro Allah. Engka to matteru majjampe Allah. Sebenarnya nakatenning ellona. Engka to yawa-yawa. Engka to yawa fi. Engka to lebih yawa fi. Banyak sekali. Kenapa begitu? Sallu kama raitumuni usalli. Assempajakko turu pada toha muitaku massempajang. Naero to tettonge mabbere jama sibawa Nabitta maddupa-rupang. Engka mabela manorang, engka mabela maniang, engka mabela monri. Ah. Maddupa-rupang pakkitanna. Engka takabbere, irita fa kalepa'na. Maserre maniro. Mage, nasaba toli monri benreng ri aro. Iya pa nakedo, narekko naengkalinga sadda Allah, gilinni. Naitani kalefa'na Nabitta, tapi kalefa'na Nabitta mapaccing, mawangi. Yahu idi. Maworonni. Nah, hadirin jemaah yang saya muliakan, jadi ibadah sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila ada yang tidak sama, maka tertolak, fahuwa raddun. Tertolak. Jaji magani ero pale onrong, maddupa-rupangngi takabbere'na. Nakkeda, engka riwayatna. Ada periwayat. Makkeda engkana itu mappakkuro pole Nabitta, ya oke lah sudah, selesailah itu urusan. Hadirin jemaah, tentang mencintai Rasulullah. Ah, ini dia. Bagaimana mencintai Rasulullah agar kita bisa bersama-sama. Engka riwayat, makkeda matu ro, esso ri monri, pada saat setelah ditimbang-timbang semua amal, Lise suruga ni, lise surugae, tama ri naraka, penduduk neraka. Pada toha tempona melo mate Nabitta, niga de nafaja narampe. Ummati, ummati, makkeda Jibrilu, natanai malakul maut, tegani Muhammad, naseng de usiruntu. Magi na de nasiruntu wettu ero, engka Nabitta liwu menghadap ke atas, ada Fatimah, mabbere sellengi malakul maut, "Assalamualaikum, ya Rasulullah." Kutana Nabitta, nakkeda, "Niga ero?" Nakkeda, "Mappake pute." Mappebaliwi Fatimah, "Waalaikumsalam." Sibui surona Puang Allah Ta'ala rawa i alena. Jadi itu ada di dalam ilmu tasawuf. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terkenal oleh dokternya mengatakan Rasulullah tidak pernah sakit, umatnya jarang sakit. Magai surona Puang Allah Ta'ala, de nengka namalasa, de nengka de namalasa, cuma tidak ketahuan oleh karena Rasulullah senantiasa merawat dirinya sendiri. Nah, sampai sekarang dalam ilmu kesehatan itu disebut ada tiga. Ada tiga alat kesehatan. Yang pertama makanan dan minuman. Makanan itu adalah untuk sehat. Minum itu untuk sehat. Kalau orang haus, minum itu untuk sehat, supaya tidak terjadi kekeringan. Tetapi sebaliknya, makanan minuman juga itu menjadi potensi penyakit. Berapa banyak, betapa banyak penyakit itu akibat salah makan, salah urus, salah gaya hidup. Menurut ilmu kedokteran, berlebihan gula akibat diabetes, berakibat diabetes. Berlebihan makan daging berakibat kolesterol. Tetapi ilmu kedokteran modern menyangkali itu, ah, tidak, itu mitos. Ya. Yang jelas, makanan minuman, Imam Al-Ghazali mengatakan, gudang penyakit itu ada di perut. Oleh karena itu, kenapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terpelihara kesehatannya? Oleh karena dia punya ilmu khusus tentang makanan minum. Makkeda dottoro'na, "Ya Rasulullah, kenapa tidak pernah sakit? Kaumnya juga jarang yang sakit." Apa jawabannya Rasul? "Nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a, wa idza akalna la nasba." Saya bersama dengan kaumku tidak makan kalau tidak lapar. Tapi iya tempoku santri, hanya makanan yang tidak ada. Iya. Makanan tidak ada. Sehingga kadang-kadang kita berada pada satu tempat, makanannya itu bagus, oh, kesempatan dicambuk memang mi. Iya, pangka tonga toje makanan, sassisami manre tellumpenni natahangeng. Ah, tempoku santri ya makkoro, tempoku mahasiswa monro asrama begitu. Ya, tappa engka mobbiki baca doa, ah, makkagorangi, "Hore, hore, bebas tidak memasak." Wah, lesuki itu burettofi kota. Jadi tellumpenni tonga natahangeng. Jadi idi makkunrai ko engka tappa tengkalinga makkada, hebatna ye makanangnge ye, tellumpenni natahangeng, bettuanna ada purasi ianre, dokkoresi. Nah, itu. Bangsana kutu pura mammaulu matu, makkeda Pak Direktur tadi, anre gurutta direktur, nasemange nengka to mammaulu makurang anunna, makurang belo-belona. Aga pale iye dekkuega he. Engkaro, engkaro he, nappanna ya mita ka mappakkoro? Batang otti ipafennoi keranjang. Ah. Iya mana kuilottengi matu ero batang pisang ero. Pak biasa tong ka onrona silottengi tau e. De gaga napi baca doa seppa mi siseng, oh, cappuni. Iya. Hadirin yang saya hormati, yang kedua adalah obatnya dokter. Itu obat medis. Yang ketiga adalah naurei alena. Ah, iyane, Nakatenni Nabitta, naure alena. Magi, bagaimana sejarahnya, bagaimana riwayatnya? Ini unsur badan ini, unsur fisik ini, dia berasal, dia terbentuk dari empat unsur. Empat unsur ini bersamaan penciptaannya pada saat penciptaan alam semesta. Yang terdiri dari tanah, api, air, udara. Empat itu. Yang paling hebat ketika awal penciptaan, itu guncang. Guncang. Takbir malaikat, "Allahu Akbar, ya Allah. Kenapa alam semesta ini kayak mau tumbang, kayak mau?" Seketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan gunung. Menciptakan gunung. Sesudah itu ditancap gunung itu di tengah-tengah alam semesta, tiba-tiba tenang. Wow, takjub malaikat. Takjub. Apa bicara di sininya kalau takjub? Ada itu di Facebook. Itu kalau ada ketakjuban itu apa? Wow. Wow. Ya. Oh, ternyata ibu ini pemain Facebook semua nih. Wow. Takjub. Hebatna nasa bulu, ya Allah. Yappacokenna teppa tenang alam semesta. Ya. Jadi, Pak, ya, iyatu bulu e pappatennang. Pappatennang. Bulu tongeng waseng iya, bulu tongeng. Pak, mega to iyaro persoalan di kantor urusan agama. Pencatatan dicabut. Magai, mau cerai. Magi, nalo cerai. Maruttungngi bulue. Maruttungngi bulue. Magi, tenna maruttung, naik motor ruttungngi. Waseng. Dia nafaja mattoncengi. Hadirin jamaah yang saya muliakan. Jaji, eppa eronna, iyana siancajiangngi alam semesta. Tenangngi alam semesta ketika guncang, oleh karena sudah dipancang gunung. Artinya, seseorang yang punya keyakinan kuat tidak gampang terguncang, tidak gampang ragu-ragu. Apalagi kalau calon, tidak gampang ragu-ragu itu. Kalau gampang ragu-ragu, kelihatan juga oleh pendukungnya. Ai, bata-bata je ponggawa wita, samanna meloi kalah. Tidak boleh, Pak. Tidak boleh. Jangan gampang ragu. Harus berjuang sampai tetes darah terakhir. Pura tofi he bila serai, ko de metto nagenna agani gokengngi, to sabbara. Tapi ko sabbara ki tu sibawa ki Puang Allah Taala, itu kemenangan yang luar biasa. Iya. Menangngi isukkuruki, itu kemenangan yang luar biasa. Menangngi sukkuru, ikalaki sabbara. Oh, semua menang. Kemungkinan ya ko menangngi justru mencelakakan. Jadi, Nabitta sallallahu alaihi wasallam empat unsur ini dia pakai untuk merawat dirinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam ilmu tasawuf itu dijelaskan, yakko tagganggu iyaro fisik e secara syariah, engka lasa natiwi lokkaki unsur pertama, natiwi lokkaki unsur kedua, ketiga, atau keempat. Iya toro nafake leluhur orang tua kita di kampung untuk memahami kalau betul itu ajal sudah selesai. Iya. Pangka to ero siabuki missengi. Magai idi majelis taklim, to melo na mabbaca Yasin. Engka tosi anakna, mangaru aja sana ubacangi. Bapakku Yasin dewa wallorangi mate. Na ero surah Yasin, tanya surah pappamate. Mappakku to hero ya ko orang sudah sekarat, bacakan Yasin, tuntunannya, kalau memang sudah ajal, dengan gampang. Kalau belum, maka dia cepat sembuh. Begitu maknanya itu surah Yasin. Bukan dibacakan Yasin supaya cepat mati. Hadirin yang saya muliakan. Jadi, Dengan merawat diri, itu tadi yang empat itu. Kalau urusan tanah, biasa ya ko memang apa, ilmu yang dibawa oleh orang tua kita itu, nappai biasa aga tuppu-tuppu addeneng, tappanissani makkeda cappuni tanae. Cappuni tanae. Naseng marejji tongenni. Nah, itu ada yang begitu. Tapi siapa yang bisa tahu itu adalah orang yang diberi reda, orang yang diberi tuntunan, orang yang dibukakan rahasianya rahasia. Nah, ada juga kalau di ilmu kedokteran itu, pole dottoro'e mapparessa tappa matanna yolo, mata yolo. Apa yang ada di mata ini adalah unsur api. Unsur api. Makanya di situ dilihat. Kalau api sudah habis, arti jantung ini sudah mau mendadak stop. Karena yang menjalankan mesinnya jantung adalah api melalui jaringan nadi, darah merah. Kalau jantung sudah stop, itu api sudah habis. Kalau api sudah habis, maka bola mata ini membiru. Membiru, hilang cahaya. Jadi kalau sudah surut itu, tak, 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 jantung itu yang dimonitor itu, maka bola mata sudah mulai kabur. Hilang cahaya. Dokter kadang-kadang napompa dada agar jantung bisa berdenyut kencang kembali, memancing api bisa menyala kembali. Tapi kalau sudah habis, degaga, sikoi pompana nalenye. Ya. Demikian seterusnya, air, angin yang disebut nafas, itu juga yang disebut ruh, itu juga yang disebut udara, angin, dan seterusnya. Hanya tidak bersamaan waktu penyebutannya. Pada saat 4 kali 30 hari di dalam perut ibu, ditiupkan ruh, bukan ditiupkan angin, bukan ditiupkan nafas, tetapi ruh. Maka hiduplah semua manusia yang ada dalam kandungan itu. Hadirin, saya tambah sedikit. Cara mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, di dalam Al-Quran diperintahkan oleh Allah, setiap hari Jumat itu dibacakan ayat itu. Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salawat kepada Nabi. Betapa pentingnya salawat, Allah dan malaikatnya senantiasa bersalawat. Salat perintah Allah, tapi Allah tidak salat. Puasa perintah Allah, Allah tidak puasa. Haji perintah Allah, tetapi Allah tidak berhaji. Salawat, Allah sendiri yang berselawat bersama malaikatnya, baru kita diperintahkan orang-orang beriman. Dua kali tadi kita membaca salawat berdiri, salawat penjemputan. Yako mabbarasanjiki anak lolo, yako irafini bacana, "Nuran yatala'la'u sana." Ibacani salawat tettongnge, artinya menjemput bayi. Bayi itu sudah dikeluarkan dari kamar untuk dibawa ke depan pabbarasanji. Untuk apa? Iteppe gemme'na pamulang oleh orang soleh, oleh orang baik, oleh orang patuh salatnya, agamanya. Pada saat itu juga diberikan nama yang baik. "Man wulida lahu falyuhsin ismahu wa ta'dibahu." Mana Pak Imam? Pak Imam. Pak Imam yobi ku tolo mabbarasanji ya. Ikawal ni santri. Ya, Pak Imam, iko to mabbarasanji. Niga pammula barasanji, Pak Imam kah? Oh, ya, oke lah, Pak Imam lah. Narafini bacana nuran yatalallau sana. Ah, kedde ni kan? Ya ko Sengkang, ya miro ponco-ponco e. Pada kedua tadi. Tala'al badrun alaina, diawali sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tala'al badrun alaina. Engkani ro nak loloro ikoppo messu. Ye, itiwini kuro pimpinanna fabbacai, Pak Imam narekeng. Yare goncing. Aga lui goncing gemme'na. Nappa engka kaluku sebbo. Engka to kaluku sebbo pe. Ada. Ah. Lo yattari bulu-bulu. Bulu-bulu gemme. Bulu-bulu gemme, pure teppe, aja ta bure-bure. Ye, engka to daerah, yala iyaro gemme ipasisumpu-sumpu maga lampena, ya, maga lampena nappa ifancaji, iselle ulaweng. Nappa iselle ulaweng, siaga to mabbaca, iteppe-teppe ni ero. Nah, iya ko mappakkureya, ada leku mi foji baca. Engka malampe, engka pasilampe i tanrena lampena ero nana ero. Engka to pasilampe gemme'na, ipasisumpu-sumpung. Ah, bangsana daerah Pangkep begitu. Tempoku iya makkakaeng, aku karo makkakaeng, tellu cicci webbu. Pak duampuleng. 30 mope ro wettu ero makkuke duampuleng mani. Poi gana ulawekku iya. Coba. Untuk apa itu? Salawat, perintah Allah. Jadi, ko engka to makkada barasanjie bid'ah. Mega tu. Barasanjie bid'ah. Mana engka je bid'ah barasanjie magai? Magi memangngi. Magi memangngi barasanjie na bid'ah. Yasengnge bid'ah, de gaga tempona Nabitta, de to gaga petunjukna, de gaga dalilna, iya werekkada kaulan au fi'lan wa takriran, mafi. De gaga, ah, itu bid'ah. Na iya barasanjie appongenna. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Itu satu. Yang kedua, kalau barasanji, ya, iyana mancaji maulid, mancaji maulid, itu dari barasanji itu. Apa muatannya? Dakwah. Dakwah itu wajib. Itu wajib. Kenapa agama Islam adalah agama dakwah? Oleh karena itu, setiap muslim dan muslimah yang sudah balig wajib berdakwah, kalau tidak berdosa. Tetapi dakwahnya tidak mesti pidato, tidak mesti ceramah. Yang punya pangkat, pangkatnya berdakwah. Hadere bawang kepala desae, camae ri seddi onrong, dakwahnya luar biasa. Iya, anak-anake tenang. Nasaba engkai Pak Camat, engkai Pak Lurah, engkai Pak Desa, engkai Pak Bupati. Makanya iya ko mattudangi ero nanae ero mangolo kuria, iya, de nasala, cocok. Iya mi kindo'na mangolo kuria, salai. Iya. Magai nasaba engka maneng itu malebbita. Hadirin jemaah yang saya muliakan. Kemudian, iya ko ibaca salawat, tanre mappoji, lokka ki Nabitta. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyran. Niga massalawa siseng lokka ki Nabitta, wekka 10 pappebalinna Puang Allah Ta'ala. Pappebalinna Puang Allah Ta'ala artinya pappassalama, syafaat. Iya ko Puang Allah Ta'ala napassalamaki, marengi syafaat melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka mopa ga yase'na. Wa man shalla alayya asyran, niga massalawa lokka ki Nabitta 10, sallallahu alaihi mi'atan. Puang Allah Ta'ala baliwi wekka 100. Niga massalawa wekka 100 lokka ki Nabi Muhammad, ele araweng, istempele'ni pallawangenna duae matanna, istempele bebas api neraka. Maga. Mana kalau bid'ah? Ya, lebih baik domengngi fa bid'ah. Tau domeng? Tau biasa main? Taddampengekka ko engka fa domeng? Accatur. Orang tua kampung itu, kalau ada alat judi dimainkan, dipakai bermain, itu termasuk permainan yang diharamkan. Makkeda de'na tu gaga, de'na haram. Pak mu pak golo'e, di Real Madrid, Roma, Italia, Spanyol, maggolo tauwe, akko Sengkang boto, berarti haram maggolo tauwe. Wah, perlu hati-hati. Ya, kudena to salah paham, mappahassalaki. Ya, petinju. Wah. Apalagi ku petinju, nasipaddara-dara, sirenna, biasa lalo engka mate, akko lebo'na ring tinju. Berarti itu lebih dahsyat tidak bolehnya. Jadi, baca salawat, baca barasanji, tanda cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, cinta kepada Nabi. Ada laki-laki menggunakan asenna Muhammad, maccaji asenna. Niga burane engka Muhammadna? Ayo, pendek limana. Niga engka Muhammadna? Makkeda Nabitta, "Kana fihi yaumil qiyamah." Ero matu naseng esso kiama, nada munadin. Engkai Nabitta napole tettong. Ya. Tettongi Nabitta, natiro manenni umma'na. Tiro manenni. Nada munadin falyakun manismuhu Muhammad. Makkutana Nabitta, niga engka asenna pake Muhammad? Oh, iyaro engka Muhammadna hadir ya Rasulullah. Ha, Pak Imam, engka mo Muhammadna setta? Ada? Degaga? Ha? Engka ibunya ini, ibunya Imam. Ada? Engka ke Muhammadna? Ya. Ada Muhammadnya? Ada. Ai, keke monri mende limana. Muhammad niga? Muhammad Sakri. Ah, iya, pokoknya itulah. Makkedai Nabitta, menre mana limanna? Manismu Muhammad, ya hadir ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Falyadkhulil jannata karamatan li Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tama manenno suruga engke Muhammadna, nasaba Muhammadna itu pappakalebbi lokaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maga. Nappa ero asengngero aja nisingkat. Aja nisingkat. Pa iyako singkai Muhammad, biasa singkat M. Biasa to Muh. Hah? Iyako Muh biasa Muhlis. Biasa tanya Muhammad. Ya. Tapi iyako asekku iya malampe ladde, iyako de nisingkai roi tambah mancaji 7 kilo lampena. Jadi, ku engka to singkai taro ni re, yang jelas Nabitta naisseng makkeda Muhammad, iye. Iya. Apalagi yakko oto lalo, oto tangki, nappa ada M tanah. Oh, minyak tanah. Pasti. Ya, biasa tu, ya. Oto tangki lalo, M tanah. Ya. Biasa tu mangku tanah. Hadirin yang saya muliakan, labai Muhammad, pole mabbawang. Ya Rasulullah, nakkeda maga ko iko, nakkeda iya. Tanya Muhammad, nakkeda niga bale nasa Ahmad. Oh, iya matotu, tamano. Tamano, iya matotu. Ya. De to nengka iya iteppu miring asetta idi Ahmad. De. Na iyaro idi Ogi malemma senna iyaro. Lo kiri, lo kanang ero sengnge La Hamma. Istilahna Muhammad nakkeda La Hamma. Nakkeda La Hamma de. Iya. Tama manengngi Muhammad, Ahmad, Lamma de, La Muhammad, tama manengngi. Pole mabbawang makkunraie. Ya Rasulullah, maga to siko? Nasa tanya idi makkunraie aga to iterri to Muhammad. Nasa mana ka to siko Muhammad lo muterri? Aga bale? Nasa Siti. Siti. Siti Khadijah, Siti Aminah, Siti Marlia, Siti Hajrah, ya ko mega jarawana Hajrawati. Mohon maaf. Iye. Lama nengka tongeng yaseng Hajrah kutu tanyai di waseng. Iye. Iyamiro bawa ko sama makkunrai, engka tu aseng, mo malolo macotoni engkalinga. Bangsana ko makkedaki Khadijah. Je mo bayi ya ko makkedaki Khadijah samanna 40 ni taung. Nasaba benena Nabitta fammulangnge, Khadijah senna. Tapi iya mani nanikah berkali-kali Rasul nanti setelah Khadijah meninggal. Karena Khadijah di antara istrinya Rasulullah, Khadijah itu paling nasuka. Paling nasuka. Engkani Aisyah, Aisyah 6 taung. Dalam riwayat saisanna 6 taung nanikahi Rasulullah Aisyah. Iyaro Nabitta nafakkua nafujinna ero Khadijah, de nafaja narampe. De nafaja narampe. Cede-cede, wah, kuingerangi Khadijah. Iyaji Khadijah naseng. Ya Khadijah naseng. Oh, de nafaja narampe. Ah, macai Aisyah. Macai Aisyah. Jaji, Pak, lama nengka ki HP-ta foto makessing-kessing, tetangga dekat. Namungka kuro foto, Android, HP, aja natuli rampe. Iya, ku moddani-oddaniki aja tamaruka, teta bawanni. Tapi genne kedua ketellu naita ibu betulan, ibu betulan curiga tu. Curiga, natajeng itu massempajatta, nappa nala HP-ta. Oh, delete, delete, delete. Tuh, Syekh Ali Jaber itu begitu. Ya, gangkana 2 taung Syekh Ali Jaber de nakkatani HP kasi namate. Magai puri paressa. Ibu, aja tu huji paressa HP-na bapak e. Aja. Aga lo taparessa. Iya. Itu kehidupan perempuan di kota-kota begitu. Wow, penyakit berat. Ya. Hadirin jemaah yang saya muliakan. Jaji, tinarampe kiolona Aisyah. Makkedai Aisyah, "Ya Rasulullah, agana manero makkunrai assara de nafaja tuli rampe." Magi nasengngi Khadijah makkunrai assara? Oh, ternyata ya fale ro kasi makkunrai ko macuani assarani. Itu istilah itu, tetapi orang sekarang menerjemahkan seperti itu, tidak boleh. Tidak boleh kita selalu mengucapkan sesuatu yang bisa membuat sakit hati ibu. Tidak boleh. Jadi, lebo manenni, iyaro engka sittinna. Pole siaro aseng pammulanna Sitti Fatimah, tapi metta-mettai, iya tofaro tergiring. Sitti Fatimah mancaji ifate iyolo. Niga semmu ya Rasulullah? Tanya Sitti Fatimah. Sitti Fatimah mo bunganna, tapi makkukku naseng mancaji ifate. Ifate mani. Niga mobi mappakkuro nenena. Wa, itu nene itu de nulle malampe asengnge. Ya. De nulle malampe. Naseng iko matotu iya tu, lokka tono ria, tamatono. Pole si mabbawa, pole si mabbawa mega makkunrai sala-salang asenna. Setenya ifate, nakkeda fale, niga, naseng Fatemma. Ae, lebbi bae tu, iya matotu tamano. Pole si mabbawang, i Fatimang. Naseng temo ro kampong, naseng ki Ogi, Ogi tega, Ogi depa ni rafi Panincong. Iya. Depa ni rafi asenna kampong. Ha, depa, aku riaro. Bae naseng matotu. Sisenna pole si, iyanaro paccappureng. Naseng tanya i Sitti Fatimah, tanya toi Fata, tanya toi Fatimah, nakanega pale i Fatimang. Naseng, iya to karo, i Fatimah sang. Naseng matoro. Tama manenno naseng, tama manenno. Jadi bagaimana mappuji lokka ki Nabitta, insyaallah cara makannya, cara tidurnya, cara jalannya, cara makkita-kitana, nesseri mancaji teladan, nesseri mancaji akkacuereng madeceng lokka ri umma'na. Wabillahi taufik, mari kita tutup dengan doa istighfar tiga kali, tahmid, tahmid, tahlil, kemudian ditutup dengan doa surga dan menghindar dari api neraka. Mari kita sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ulangi. Sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Istighfar. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu yanbaghi li jalali wa azimi sultanik. Allahumma ghfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayani saghira. Kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi ayyahdiyana sawas sabil. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keberadaannya senantiasa kita pedomani dan syafaatnya senantiasa tercurahkan kepada kita semua. Marilah kita menutup acara ini dengan sama-sama membaca hamdalah.